O te fifia lava Samoa lo ua tunu pele o te toi o whalofa ma o whatalo whatu. I lau tāpua inga Samoae. O mwhai e fo i ona mwhai ona tātou toi wheiloa i ma whiutanga. I le nei fo i tāu li unga lua Samoa i le porkalame a papari i le tampo ua ai le polango. Ia. O te ioe ma o talitonu ua ma vai at fo i li tele o aso. Ia ma le na fo i vai aso Samoa i tūlanga i pei ona tai tama i pea le atua o sa pota i loutou soifua. Ia e maise fo i le ola whatau waa o la autou o wau. Fo i lava le vi inga i le tamau i le langi. Ina umawhai fo i le nei tau i ngulua Samoa i lau sirisila mai ma lau mai mo mai. Ia ua mawhai e la autou au auna ona toe maua hawa noa. E moli ta iai fo i se la ngona malongolongo pui ali i lau tāpua inga Samoa i la ua atunu pele. Ia i le tele maleano noai. O mata upu e ao ona momori iai i so tau fina ngalo ia e maise fo i o se la ngona whatau waa o papari i molan por klame. Ia ai e te lei whafonga Samoa i le nei tau li ngolua o ta mawhtanga i tūlanga i pei ona iai. Ia le autu o mawhauwhaunga. Ia mamotu ngā awha o papari i le tampo ua ai le polango i lau tāpua inga malau mai moaka. O te fife lava o te whawhtaia i le tua. Ia ina ua maua le malos. Ia tūlanga i pei ona iai. Ia whawhita au le tino mamai o le soifanga nei ua sila fia umaro tātou o tunu o te whawhitai masanga whawhitai i le tua o sāpota. Ona o awangoa ai meise fo. Ia o tūlanga ua foa i mai ai le ola mane malos. I le au na umwhaia o tātou toi wheiloa i Samoa. I le tāpol kalame malei. Lau mai moanga ma lau tāpua ika. Ia i le porklame a pali tampo ua ai le polango. Ia. O te ioi foi mo utalitonu Samoae, ia. O lo whapena ona iai pea leang le lei ma le pui ngā le atua i loutou soifua whalau. O le ngata i tutonu o New Zealand nei o lo whapena on awina tuai le porklame a pali i le tampo ua ai le polango, ia. A o isi fo ia atunu o le lolangi. O lo papa ao ma larta iai, ia le pa ia mane mamalu o lo tātu atu, ia ai maise le tāpua inga. I whanua, i lo tātu nu pele Samoa. Mai lava i maunga tele se yo i se upito i titi o la autinifu. Yo tau tua ama so tua. Ioi, o lo whapena o na lātou tua i pea le mulipanga ma whaiwhaiwa. O tapu ai mai whanua i o tau ele, mo tātou whanua o tātou ainga o le whaasinga mana. Mai le atua i a te oema. Mo moli le nganga o le whaaftai i le atua. Wa o lo maualunga pea. Le ao ina. O le masina Samoa. I lo o tau soifua whalau. Ai mai se le ola whatau waa o la o tau o. Ea. Samoa o na le nei fo i tu la o le tau li ngalua o le tāpol klame o manatu e au. Ona e whafonga oe la uatu pele. Ini langona fatu. Ma le whaiwhainga o tūlanga e pei ona iai. Ia le ngāluenga whai ala o tō o na o le tū fisili, ma fisili, ma mai tau pea. Ia tūlanga e pei ona iai, ia le wholaunga. Alo tātunu pele o Samoa. I lo o tō soifo whalau ma lo uola whatauwa. I le nei fo i tau sanga fōu lua afe lua suma lua. Ia e maise. O leo o tātou iai le aso lua se furu o le nei masina o le lua i masina. O le tau sanga ua foa i mai e le tua i lo tō soifua. Ia mo le tātou wala. Ia oe. Samoa e a whai te silsila e i le. Au tū o la ngona ma mawhauwhaunga o le tampo ua ai le polango e pei on au whaul talaina ai.
ma ave ai ia le wha malo ma le wha aftai al tā Polokalame i lana fionga i le Minsta o ngā runga tele. O le tātunu pele o Samoa. Eoi, i lana fionga ia olo fiti Vaai ua au wha autuina ai i le tā Polokalame Samoa i le nei tai au liunga. Eoi, olo fiti Vaai is the human Great Wall of Samoa ma o le upu tau tino le ale tampo ua ai le polako. Ia. Samoa a whai e te toi tepa matu manatu le pa ia ban mamaru o tātu o tu i le upu Great Wall. Ia oi. Wana o le malo lava o lo whapena. Ona ave i o tātu langona le malo komenisi o sainga. Ia, o lo whapena o na whausia, ia lea pā i tūlanga e pei o na iaile si māma whaapolonga i nai o na tangata mai da amatanga ma le fia se lau o tau sanga utuna. Ia, i tūlanga sa o la tau whausia ai, ia le Great Wall i tonu o le atunu o sai. Wa vea ma mataanga, ma mai moanga. I le pa ia ma le malu o sose, lanu ma sose ngana, i sose tangata, soifua, i le olanga levi, e a ngai ai mo latou mai moina ma matamataina, le matautia o le anga luang tini. Ai wau manatu Samoa e ao, ona o maia, i alana fionga. I le Minsta o ngā luang tele, o le tātunu Samoa e wha autu i ai mawhauwhaunga o le tampo ua ai le polango. O whapena o na whaupina ai, o olo, fiti Vaai o se whamungianga mo o e Samoa o tātunu pele. Ia, ua tūlai mai i se tūlanga e whata otoina ai ia le manuia lau tele o tātou tangata. E ala i tō whinga ma le whiwhininga. Ia, he's a great human. Wall of Samoa. Pao le upu tau tino lea al tā Polokalame e Samoa. O le ao iai le ao te lenga o mawhauwhaunga. Ia masalangona o papari ili tampo ua ai le polango muni mai. I lau tāpua inga malau mai moanga malau whaafonga anga Samoa i la uatunu pele. Ia. Ai, tau lava ina o oto nisi o mata upu o whapena o na tūlai mai. I tu tonu o tātunu Samoa e pele i lo finangalo, pele i lo fatu. Le tātunu o le tofi o e Samoa ma ule nei e talano atu. Mai le atua o Sapota, tātunu pele o Samoa. Ia. I le aso le nei Samoa e ia ua longo atu langa e pei ona iai. Ia whasalalau ngai tono o tātunu, ai mai se fōi, o i lātou o lo whapena o na mai le puipuinga. I whalawalawe tutupu, ai mai se lava o le whamai o le COVID tono o tātou o tunu. Sa au manatu e le o se tala le te fia whaafonga i ai Samoa ma au whalongolongo. Ina ua tuina mai le lipoti ma whape mai e to o se fulu i lātou. Na malanga atu da so nafi Samoa e malau whaafonga malau tāpua inga mai au se tali e tutono o tātu. Ea ua whapena o na mawai i a ungo o le whamai o le COVID-19 fumaraifa. Toa se fulu. Ea. O le mea sili o na whaaftai ai li tā Polokalame malau tāpua inga Samoa ia ono lo iai no whanga ua umo no saunia. Lātou tele i tu ua fōi mai le vālele ma la vālele i whaleolo tūlanga e pei o na māsani ai lo tō seifua ma lo tātou ola maanga i atu. I le tāpua inga a inga ai mai se fōi o tutono nuu mafio aka. Ai wa iai lava pui ngai pei o na iai fōi le seifua o Samoa i tutonu ao te oro nei au se tālia ma so se atu tele o le lalala. Ia. Ua wha mauni a mali tūlanga e tō se fulu i lātou. A olo iai pea, e no whanga iai puipuinga, ina ia maruti ai, ia tūlanga o le whamai, e le o mauti noa.
Po le atonu ia aunga I tūlanga I pe ona a mata mai ai le nei whama I le COVID-19 tau nuu mai ia ua ese fo I le siama na whaingoinga o le teltai lau whaafongfong anga Samoa ia le ukako I eni mea kau o le omi popo ngofngofo I tūlanga I pe ona iai le Omicron I le kaimini nei ia o te wha Samoa ino le mele tau o le omi popo nofnofo ia I tūlanga I pe ona iai ia le matautia o le sao ia o le afo I vailusi I lau whaafongfonga tāpua ia tālosia ia tūlanga I pe ona ngalulua I ai ia le soifua maloloina o le tātunu ai mai se fo I o le komiti a walawa le puipuinga o le soifua whalau o le tātunu ia ngatai I mwha umainai I ia iai pēa le puipuinga I le soifua ma le olo si a tātunu usātua ia mai lea tūlanga I pe ona whaamaunia mai le nei aso I Vaai nga whasalalau ai mai se foi o tūlanga I pe ona iai le mawhitanga. Ma le whaatonsili o le saifua maloloina o le tātunu. Ia, pa le taitai whono o tūlanga o whalalave whafuasei le tātunu u Samoa ua manino ai ma le whaiunga le kāpeneta o le tātunu u Samoa ina ia tau whialoa. Ia nisi malanga I pe ona iai le malanga na fufuaina. I le aso tōna I nei moni usila anga I atu I Samoa ia ua iai le tauwhinga mo le taimi nei ia leo toi pō mana e Samoa I lau tāpua inga wa le upu tau tino pali I le tampo ua ai le polango e feo lolo I mātou nei I Aotearoa ona le tūlanga I le tūlai mai o le whainga malo I lana fionga fo I le te maitai pali mia le kāpeneta ma le whainga malo ni usila Samoa I puipuinga a lava le saonga le mu o le soifua o le over se launga ngana I tono le ia se vanga na ai le pa ia ma le mamaru le tātua tunu I tonu fo I o le kontineta I au se tālia I le fo I malo tele ua maitawina le sao se I o atu lava I le atu Europa ia ai mai se fo I o tonu o Amerika o le tatalo lava le tampo ua ai le polango I lau whaponga tāpuai tau ina ia whapeo na malutia pea ia le soifua whalau o le pa ia ma le mamaru o le tātua tunu I tawhai fia o le lalolangi nei ai mai se foi o le tāpua inga I whanua I tūlanga I pei ona iai le nei whamai whainga tā Samoa ia ua mautinoa I le taimini nei le whaasauni mai ia o le sunga I atu I la epa le taitai o le hero pipi ia o le fo I sa vea ma palimia o le tātunu I tono luas hutolu tausanga. I tonu o ni usila nei ia ua lava ia sa ilinga manu I tūlanga I pei ona iai fo I whaatafa ngase o le tino. Ia. Samoa o le ale tele iai se whaamtalanga pali I le tampo ua ai le polango. I lo talitonunga malo I oina Samoa pe lavo le tele o taimi tātou te le fisining ia foi. Ia le tūlai mai o le nei foi taitai o le tātou I nei tau sanga I tele. I le atina ina o Samoa, ia mga luenga u tūlai mai ua o tau sila mio mo tātou vava. Ia. E lava I le tele o taimi I le ngana ma le upu o le toi ina ia papastui e nate tongi nai le whaamtalanga. Ma whapea mai ia te oe le Samoa o lo e ai tau malele o lo e tau tua atu ia tunu ma o tau tangata ta atu lou lau whafongfonga Samoa ia ai o lo whapea na o na iai pea le aunga o oe le Samoa sa ili malo le aunga leo o lo pa ia ma le mamalu o Samoa e le ngate tonu au te roa au se talia ma so se atu o le lolang o e tori maa I so se atu o lo whapea ona e papa awa lalta iai ma o nofo ai a lea o tūlai mai le tau o le ngata fo I la I le taitai o le hero pipi le sunga le tui la epa ia ai o nisi fo I o sui malu o le kāpeneta o le tātunu u Samoa ia ma le palemene o Samoa o lo whapena ona iai tutonu o ni usila nei
ia ona o sa ililinga manu o le tino I tūlanga ia whafo isia le malos. Tauia ina o tātou talo whatasi sa moai le atunu pele ia iei le anga le lei o le tua. Ia, I le whalefu, ia ai mai se fo I le apulupulu I tō whanga I tūlanga I pei ona iai. Ia sa ilinga manu, sa ilinga malosi, o le tino ma le soifuanga o lo e soifua mo tātou wola iai. I nei taitai o le tātou, ia maso se Samoa. Tasi lava le tali, o le fōmaki o fōmaki, o le atua o Samoa. O lau te talo, ma lau fo I te talo, tātou te molita iai. Ia tūlanga e pei ona iai. Ia mawhitianga o le tino iai tātou. Ia oi. Samoa o te ioe ma o te litonu. Ua manino lau silasila mai moa, ma lau tāpua inga. Ua longo I fo I longo longo whaatutuila. Lau whaafonga anga Samoa I tūlanga e pei ona iai upu whai o le tāwhainga malo ai maise. Ia le whanausu o le tātunu u Samoa. E pei ona iai le nei vai a Samoa ia I tūlanga e pei ona iai. Ia le whanutanga le tātunu. Ia oi. O lo whapena ona whaatalo noi na li teimi le nei Samoa I lau tāpua inga ma lau mai moanga. Ia le tala whaupopo le tupe. Mai le tausanga lua suma le tasi. Ia I le lua suma lua e anga I atu ia iuni o le tausanga le nei. Ia. Ia ua whafonga ma lau tāpua inga Samoa I la ngona. O sui whaipule e teito tasi tūlanga e pei ona whaali ai o lātou la ngona. Ia. I le fo I fontanga Samoa e ma lau tāpua inga. Ia. Na tamua lava ia I lātou sa whapena. Ona whaamanu ieina. I whainga palo talaiti e pei ona iei tu malo e fitu Samoa. Ia lātou sa anga whaatau pou I tutonu le mo te whono o Samoa. E ma eu le lava tā pena. I le mata ma le tilutilo le tampo ua ai le pola. O te le selu. Ai I oe papari I le tampo ua ai le polango I le lava tā pena o I lātou. I tūlanga e pei ona whaafolau ai. Ia lātou la unga whaatau pou I tutonu le mo te whono o Samoa. Ia na o le anganga o le whaamalo ma le whaafatai. Ia oi. Mori ai. Le whaamalo ma le whaafatai. I o lato I tū malo. Pe a whai. O tō whinga ia I le musmusunga le anganga o le tua. Ia I latou e pei ona tūlai mai. Ia. Ui lava iai nisi. O nei fo I sui a whaipule. E ui ina whaafonga o lato I tū malo. Whaafonga Samoa poto I tonu mo whafo. I le mātanga o fia o ngana ma le upu. E whapena ona molita iai I a lato launga whatau pou. Ia a olo o iai pea le loma o lo tū. Ia ona o tūlanga. Oni whamasinonga. Ia oi. Olo whapena ona ngā iai. Ia nisi o sui mamanu. Wa tūlai mai mai lato olo whapena ona toi lui tauine. Ia le whamaoni. O tūlanga I pei ona iai le whanga solonga. Ia o whainga palo talaiti o mea masani Samoa. Ai o le talo le tampo ua ai le polango. I nei tu malo ua see. E sa o le ta whainga malo. Ua tūlai mai fo I sui ua tutofi. E le ngata I tonu o sui o le whatutua I le atua Samoa o tasi. Au le tu waifo I la tu pia ngai le tato whainga malo. I tūlai mai o sui o le hero pipi e tō lua. Ai sea lava o le asan kaluia. Ai sea lava o le asana molita iai tūlanga I pina. Iai pia o tō whina ngalo mo tō ngona. I le whamsin. Tō ia. Wana o sa vatu o se tō musu. A papari le tampo ua ai le polango malana por klame I lau whaafonga tāpuai. O le fo la lua kule si. O le tausanga longa lua le nei o le saufa inga maripai inga sun malefitu. Tu ia I la tua u whapena.
ona ave ia i le whaamua ma le whaamuamua. I le pa ia ma le mamalu o i tō malo. O mai ngā rurue mo le lumanai. O i tū malo ai maise o Samoa poto. Samoa i tūlanga i pei ona iai i le whonutanga a le tāpali mene. I lau tāpua inga ma le maitau a pali i le tampa ua ai le polango. O le tele lava o mta upu ua langa iai. Ia sui whaipule mai tū malo te itasi Samoa o te ofo. E le ngata i talanoa ina tūlanga i pei ona iai. Ia ala awala ngā lue, o ala tele pave ale malo. Ea, o tūlanga i pei ona iai le sua vai, o le moli. O, ila tau whaale o ina, ia mana o ngai pei ona o ta ua Samoa mana o ta pua inga. O sui alo tūlai mai, e le ngata il vaenga wha upwhai al hero pipi, ia manisi fo ia sui o le whatu tua i le atua Samoa. O le fisi tele pali ili tampo ua ai le polako. O a mea kuila e pa. Ma le hero pipi, mai la tu sa whai tutonu o le fast food tau saka. Ai o le nei ua mai tawina i lau tāpua inga ma lau whaafong aka Samoa. Mana ongo i tū malo ua whafola mai nei. Anga i atu i lana fionga i le minsta. O ngalu e te tele le tātu u lana fionga. Olo fiti Vaai, male matangata. E makau kia sa. O le fisil tele le nalo utangata. O le fisil tele fo i nalo tāporo palame Samoa i lau tāporo. O a mea sa whai e tūda epa. Malona au wa. E le ngata e lata i luas fumal tolu tau sangan tula i mai e tūda epa e vea mapale mia o le tātu. Ai o le fase fulu tau sanga sa fa pena. Na tu mati le tila ai, ia le fua. O le vaenga la tō te pui ai a te tau o tangata o Samoa. Le hero pipi. Ai o le neiwa e whaafonga mō tātou mai tawina Samoa. Le tu alanga. O le ngata o sui o le hero pipi. A wāmana onga o lato i tū malo i tūlanga o ala televave o wala ngā lue. O le sua vai, o le moli, ma so se mea tā ua. I le taimini. Mkau kia. O tau kia Samoa e mana. O tūlanga na walai o na umanatu Samoa i le au te lenga, o le au tu o le launga whatampo ua ai le polako. Ea. Ua ave ai le whaamuamua le tampo ua ai le polango i le afionga. I le li minsta o ngarun tele. O le tātunu. Lana fionga ia olo fiti Vaai. Ma o whao puina Samoa. O le tūlai mai o le fionga i le minsta. Fitalenga ia olo o le upu tau tino o le tāpol kalame Samoa e. O se sui na tofi e le tua ma o se whawai papa. I tūlanga o lon tūlai mai i le ngā duenga mali tofi. Tau lava o nā ngai mai i alana fionga i le minsta. I tutono le mota fono Samoa i le 15 tausanga utuana i Samoa e. Sa tūlai mai o stangata nate a ngaia i al whainga maloa tu i la epa ma le hero pipi. E lau toi pō malei i lau whaafonga ma lau tāpua inga i fina finau. Ma lona finau. I tūlanga i le te tele o mata upu. Ioi, sa whapena o na ia lui tau ina ai. Ia le taitai le nawa i tau, ma ia fo i paia inga ua tuana i atu. Ai mai se, o lana whainga malo. E le i titi. E le tele. Ai lasi sana. E lasi malasi, tūlanga sa whapena, o na whina wina. E le fionga i le li whaipule mai le tu malo sa lenga lua. Lana fionga i le minsta, o ngaluen tele al tātu. Ai al tūlai mai le mi nesa.
Le a sau mai tau, ma sau silsila i tutonu le 5 masina antule mai ai. Ia le fatu tua i le atua sa mo utasi mal tofinga i lana fionga i te mai tai pāle mia, olo fiti Vaai o oelea. O oe o le avea wa minsta o ngaluenga te tele le atunu maisi matawhai. O le ale mea ue mai tawina, ma o mata mata i eisam. Ele i solomuri. Ia, ele i no foai. Ele o stangata fo i na tū ma whaalangolako. Ai na tū lai o se toa. E minoi mangalue. Ua tino ngā duenga. Ua momoli i eile a nganga o le whaafitai o le tele o sui. O le maota fono i le fontanga o loa ngā i nei Samoa. I le tūlai mai. Ia, i le tūlai mai. O lana fionga i le riminsta. Wa vea o se whaavai papa. I kali tonunga o papali i ngarueng te tele a Samoa. I lona tūlai mai. O nisi o matau puonga o ngaili. Tūlanga i pei ona iei pāle mene malau whaafungfonga Samoa. O tūlanga i lava i pei ona iei. Ia leo ngaonga o tūlanga. O le soli ngā tūla whona o le whaonga ine o tātu tangata. O pauta whaasaina. Le aisa i tutonu o Samoa. Le tutoina o le la au o le maluana Samoa. O au penga i le mwhai o na whaatanga ina i tutonu o Samoa mo le tātu. Ea oi. Ala fisele pari i tampo ua ai le polako. Ai sea le taimile nei. Ai sea le taimile nei wa vea o nisi o whaamaumaunga sui. Ma maru al pali mene o Samoa ua a ngā iei ala tu launga ma whale o ina i tutonu o le maotafono ai whaafonga funga o e Samoa. Pela wano o ta ua Samoa i tuana i atu o tātou maafutanga ma tātou talnoanga i le tāwhale toso i lau whaafonga tāpua i Samoa. E le fōu ka aupu i aisa i tono le atu. Tau tino tu i la e pā, o le tausanga i lua afe sa o mai ai se longo i ate. Se anga i mai nā vai tausanga Samoa. Ai ua le tausanga le nei. E a le tausanga le. Ai sa, ele i tapisa ai, ia sui mamalu, o le maota whono o Samoa, ia tausanga utuana i atu. Ai sa, le tae ao le nei. Ma le no fo inga pai inga sfo ma le fitu. Ai sa ua tapisa. Se masalo, ua iloa i la tou, e onga le matau. E matau tia le soli ngā tūlafo. E le fai ngō fie, ma ua amata ona iei le popole ma le matau i o tātou tangata. I le saunga le mua o le soifua ma le ola o le soos tangata Samoa. I le tūlanga i pei ona whaatino i nai e nei tangata. Le matau tia o le pauta whaasaina. Ia ma ia tūlanga i pei ona whaingoi o le aisa. Samoa i le mai tau al tāpol klame i le fontanga i pei ona anga i ai ia sa anga a sui mamalu o le maota whono Samoa i le taimile nei. Toi titi a le aise se sui e le tula ia e moli tai mana onga o ona i tu malo. Mo moli le fina ngalo le tu malo ai kao kua mai ai tu. Ia matulanga e pei ona iai le aisa o se mata upu e talanoi. Ma i oe papari i tampo ua ai le polango whaafetai ua langa i ni tau. Whaafetai ua tu alanga le pa ia ma le mamalu. O sui a whai pule i le mata upu. No o iai ia le saunoanga ale sui mamalu mai sa fatanu mela mumua i le aso le nei malau whanono.
E le fai ngofie na vao ngata. Ia le tula ia ne o le sui mamalu i ona langona whaalia e le ngata o mana ongo le tu malo a mea tula mai i le nata usanga na se i mawai atu nei. Ma ngina ai i alona suafa mat. No o lava ina ua tala noa i tulanga e au ona sa ili le uma i a sui a fai pule o le mota. E au ona sa ili tulanga. Pe a fai e iei nisi o lo lato whaonga ina. Ia pauta ona. Pauta whasaina. O mea le anga tu lou lau whaafonga anga Samoa. Pe a fai lato te whaonga ina i o lo lato soifua mo lato ti. Are fisile pali i tampa ua ai le polango. Ina ua whau i la vea. Ia le afionga ia olo fiti Vaai. I le sui mamalu i tulanga. E pei ona angiang iai ona langona. I tulanga lava le aisa. Sa le afionga le ministao ngā luenga mai e fisilingia. Se wha mole lau afionga le sui mamalu mai sa fata nu mela munu. Se wha makala mai pe wha pe i le wha o ngā ina. O le tulanga e pei ona e tā ua le aisa. Pe o se vaenga e ula ina. Pe o se vaenga e miniti ina. E po isu tu lou lau whaafonga anga Samoa. Dei se tali. Ai o le fisilial tampo ua ai le pola. Taita ia o Samoa moutou langona moutou whinanga. A whai e whaata la fona. La fonga o tau langona. Pena ona tapua ia o tau whaia. I le whaafafonga. Ma le tapua inga Samoa poto ai mai se foil pa ia o lau whinga luenga titofi e le atua. Se ngai. Tu ule mata upu i le mata ngaluenga o leo. Tu mata upu i lana fionga i minsta o leo mwhare pui ua kakau o ngamakua i sa ili. Ai ua lava le wha leo ina i lunga i outou la ngona mawhongtanga. O lo a ngai i ai i le tawhainga malo o le teimine. Langa i oe pari o lo outou tu ina i le upu ma le whaonga ina o nei la au ona ma nei fuala au ona. Ma nei mea mātanga i le whaafongafonga a Samoa ai maise o le lalo maoa le atu. Tu e anga i ai sa i linga masu whenga leanga o le mta upu e au. O le matua i langa i lunga. Langa i lunga masa i. O le mele e tō ai lo upu. I le afionga i le minsta o ngā ruenga. Leanga o le tangata sātula i mai nate a ngai le whainga malo o le hero pipi. A o lato teita ia o le tātu i tonu sulu lima tausaka. Ua lava tā oso le au o nanga. Ua lava tā oso le whina ngalo o moli moli taki. Ua lava tā oso o se au au na safa pena o na tau tua i le fatu ma le moni o le loto. I le fina wina o le ano noa i ma le tela o mata upu Samoa i lau whaafonga tāpua. A walava se lumana i manuia o Samoa montangata. Leo e tutofi. Leo e whaapaleina Samoa e ala i lau filfilinga. Leo o tūlai mai ma tōwhia. E lana fionga le sao whaapito ma le whainga malo le whatutua i le atua Samoa. Olo fiti Vaai. Olo e lea e se fili ma se ti Apollo. Tūlai mai. Tūlai mai e whatino le tō whinga ua tofi ai oi. Mana onga o Samoa. I so se nuu ma so se fio anga i so se i tu malo. O Samoa i tu mua. Ele i slafai. Ma nono ai ai mai se fo yo ai. O lau tofi le na. Whatino. Ile fina ngalo o le sui mamalu Samoa e ana nafi. O le sui a whaipule mai
sa matau mo falalatai. Ke whainakanga o whaamtalaina ia langono o tangata e moto. Tulou lau whaafonga Samoa. Ia. Wau tau whaafonga mo tātou whaalongolongo i langona fo'i. O lea fo'i sui na filifilia e lona i tumalo i tonu o upu whai o Samoa. Ai le aso na nafim tūlanga e pei ona ia. Whaanganai nai e moni o le sa tūlai mai ma vea. Ma whaululunga o eletise i tonu o tātunu o le EPC. Kia o to sa safa nga lue. Ale ngata foi leo tūlanga sa ia wha leo inai. Ien langona e fōlinga na te wha amatau inai. Ia le fionga le misitao ngā gwenga. Anga i atu ilona i tūmalo. O le ale tali a olo e lea e se fili maseti a polo. O le wha vai papa ua tūla i mai. E nā te whātino ina le ngā gwenga. A wā moa moa tangata. E ese a le sila fia i tūlanga e pei ona tōwhia i le ngā gwenga. A e tūla i mai. Ese tūlanga o tūlafono. Ese tūlanga o tūlafono. Male malo Samoa. Tūlanga e a ngai ai ana fuafuang whai. Mai le whaafewhea fo. E se sui a whai pule. I ele minsta o ngā gwenga. Tau tino lana fionga i le minsta i le aso ana nafi. O le wha mua mua. Ale minsta o ngā gwenga male mta ngā gwenga. O le mea o lo whapena o nā lalta i ai. Mano nofo ai. Ma to o tele i ai. I le pa ia ma le mamalu o Samoa i to tonu o fioanga manu mai tu malo. Ea. Whaafitai. Whaafitai la ngona ua whaleo. Whaafitai la ua fionga i le minsta. Ea. Whaafitai. Tūlanga e pei ona tau. Tino ai. Lau tūlai mai. A wā ngā luang te tele o le tātu. A wā le lumna i lau tele o Samoa. Ea. O loo whapena o na wha ngā solo pēr le fontanga. Al tā palimene Samoa e malau tā poenga. Ile ioenga mal talitonunga o papari i la auto o ona o lo e sila. Ma e mai moa pe. Aile talitonunga o lo tampo ua aile polango e whai foi o lau mai tau. A o lau fo i mata. E ao na tātou whaaleo inai o tātou langona. I tūlanga o mata upolo talanoi. Ua tau tino lana fionga i le whongara whetalai o le mota. I mata upu whanga solo o le fontanga Samoa. I le ioenga ma le talitonunga ma o se mata upu o lo tuli mata i e pali i tampo ua ai le polanga o le taimile nei. Ina ua uma i a launga sui mamalu o le 5 tasi o tu malo. O le tātunu a ngai i le tala wha au popo. O le tupe o lo wha ngā solo nei, ma pasia. Ai se i tongi mai ale mta upu. O ngaonga o lo wha pēa o na tātou talia. I tūlanga e pei ona iai. Le ese senga o tūla fono e pasia i tutono le maota fono o Samoa. Ese tūla fono mai la tau na toi whaatinoina ma toi tūsia. Tūla fono na tui natu. I lea o ma malu alo tātunu u Samoa e ma ia sainia. Lea ua lai on ta pisa lau tāpua inga. Ta pisa alo malu alo tātua ai mesela. O whamasnonga o whanua maswafa o Samoa. Ile makaukia o ngei mea kule mai. I to tonu o le lua afu. Ea. A o tūlai mai. Tuila epa e vea ma pali mia o le tātu ma le whainga malo. Ale he o pipi. Ea. Ua manino le fina ngalo whaalia o lana fionga i te mai tai pānia.
I tūlanga ma le manu lauti. O le anawa tau, a le whatua tua i le tua Samoa utasi, ole tulafono. Ia. E ao ona matua i sa ili i tūlanga. E pei ona tala noa mai ai le whaamai, ma le tulafono. Mai le aise si e toi aloai. Whaafitai. Whaafitai i lau fionga i te mai te pālimia, e mai se lau opa. O loo tāpua ia o tau whaiva, ele pa ia mani mamalu o sana. Ai o le tū musu al tampa ua ai le polango. A o na whaanati, nati le talanoina. E a o na toi tangai, i tūlanga ina ia whapea. O na iais tū musu, a lau fionga le tamai tai pālimia, ma le nai tū tino le tā whainga malo, i le whamastoka. Ina ia whaanati nati ma ave i ele whamu. Leanga o lo tā pua i Samoa poto i le ngate to a o whafo mai o Samoa. Tūlanga i pei ona iai le ano noai. O tula fono, ma e ioe matalitoru papari. O le aisa na tula i mai i tu atu o le lua afe se ia ngai mai li tausanga le nei. Ma le ano o tula fono, mai lava i le lua afe se i o mai lua o. O le makua kele Samoa. O mea se ma mea pio pio. Safa pena ona whatinuina. Wa afiai. Lou sio manga ma le tafa sino manga. Mai le tua o sapota. Ona o le matautia. O i la tou tūlei mai. I lau filfilinga e ala i polki. Ia. Samoa le tāpol lamina. I lau whawhongwhonga tā pua i le nei fo i tā aulinga lua o tā maafutanga malau mai moanga Samoa i lau watu pele. Ia tauia. Ina o talo le mua e ina ia mana se la ngona i lau whawhongwhonga. Ia. Tauia ina ia longa tino lono whatu. Se la ngona ma se motu ngā afa. Whatampo ua ai le polango i lau mai moanga ma lau tāpo inga ai mai se lau whawhongwhonga. E o folo fai pali i tāpo inga na i o tua āsin sina. O tātunu o Samoa e le ngate tutonu o Samoa. O so se atunu o lo whapea o na mai mo ina i pea. E nai o tua āsin sina. Mata o pari i malana por kalame fai pea whatampo ua ai le polango e pei ona o mori mawina. E toa tele o tua ama matua o lo whafonga. I se tu alanga pari i ma le tāpol kalame. Whawhetai tele ia sanga whamanuia le tua ia te utou na i o tua a sina e o sana. Ai mai se fōi. O mātua ma le tāpua i ngā so se Samoa. O lo whapea o na utou maua pea. Le tua langa pari i li tampo ua ai le polako. Whamanuia le tua o Sapota. I ana au tofi so se whata whaitaulanga. Ma le lato ngā luenga whai. Ma le taua suina. O le vai o le ola i tutonu o nuu mafio anga. Ma lo tātu nuu ma whafo mai o Samoa. A wale soifua whale anganga o tātou tangata ma le ola taun whai o papali. Ia sanga utu pupuina i le tua utou whoka. Ona o lon whinangalpa. Ia mana le upu o le tua i le whaafonga anga. A Samoa. Ia whaamanuia le tua mai maunga te. Se ia o lava i se upito i titi o le autinifu. Ai mali taim nei Samoa i le uatunu ue o papali i le nei. Taula fio i waa mo le lua, le tampo ua ai le polango ma le tāpol kalame. Ka ki whiloa i saso laku mai. Soifua, ia mai amanuia lau tāpua inga Samoa. Alofa te, mo oile watu.